Assalamualaikum, hai teman-teman. Apa kabar hari ini? Semoga dalam keadaan sehat. Hari ini aku mau berbagi racikan obat batuk, teman-teman. Ala buatan aku sendiri, ini paling mujarab, paling ampuh. Mau batuk kering, mau batuk berdahak, apalagi bisa untuk anak-anak balita. Boleh untuk ibu menyusui, pokoknya aman sekali teman-teman. Dan untuk keluarga aku paling ampuh sih kalau minum ini teman-teman. Minum 2 atau sampai 3 kali itu memang udah terasa sekali perbedaannya, berkurang batuknya. Nah, seperti ini teman-teman. Jadi buat teman-teman yang pengen tahu gimana cara aku buatnya, tonton terus videonya sampai dengan selesai ya teman-teman. Nah, ini rasanya enak, hangat sekali, pokoknya seger dan mantap. Nah, kita siapkan bahan-bahan yang udah kita cuci bersih. Ada 2 batang serai, 1 buah jeruk nipis, kemudian ada kunyit. Nah, ini untuk jumlahnya disesuaikan aja ya teman-teman, dengan jumlah banyaknya teman-teman buat. Ada jahe, 1 siung bawang merah. Semua bahan akan kita parut. Nah, di sini kita parut sambil kita bercerita ya teman-teman. Jadi, obat herbal ini turun-temurun dari keluarga aku. Jadi kalau misalnya udah batuk, aku biasanya dari dulu dari SMA sering sekali batuk yang sampai saking gatalnya itu teman-teman. Sampai keluar air mata, sampai muntah karena saking gatalnya. Terus mama aku buatnya kayak gini teman-teman. Nah, ini jahenya, ini jahe tanpa pupuk ya teman-teman, bukan jahe Medan, tapi jahe Aceh. Karena di sana itu bukan membudidaya jahe, tapi ditanam ala-ala taman kayak gitu loh teman-teman. Jadi nggak dipupuk-pupuk, dibiarin aja. Jadi rasanya itu lebih pedes kayak gitu. Kalau jahe Medan itu menurut aku kurang pedes, jadi dia kayak lebih banyak kandungan airnya sih menurut aku. Ini kunyit, sebenarnya kunyitnya boleh pakai kunyit itu lebih bagus teman-teman. Kunyit yang orang tukang jamu itu, mereka itu pakai jamu apa? Pakai kunyit-kunyit yang gede-gede itu loh teman-teman. Kunyit gajah katanya ya. Nah, jadi aku punyanya kunyit ini, ya udah nggak apa-apa, kita pakai aja kunyitnya. Nah, ini semua bahannya kita parut aja teman-teman seperti ini. Jadi saripati dari jahe sama kunyit ini tuh lebih terasa kayak gitu dibandingkan dipotong-potong ya teman-teman. Nah, ini serainya memang agak susah kita parutinya, tapi nggak apa-apa. Nah, kita parutin kasar-kasar aja, yang penting patinya itu keluar. Nah, seperti ini lumayan letih juga loh teman-teman parutnya. Nah, ini untuk jeruk nipisnya, kita parut kulitnya, langsung kulitnya ini udah kita cuci bersih ya teman-teman. Nah, ini kulit-kulitnya kita parut. Nah, seperti ini. Nah, ini teman-teman aman dikonsumsi oleh anak-anak, bukan bayi ya teman-teman. Maksudnya anak-anak yang umur 4 atau sampai 5 tahun ke atas gitu. Jadi porsinya kita kasih sedikit, 1 sendok teh kayak gitu. Nah, ini biasanya aku minumnya pas gatel aja tenggorokannya teman-teman. Pas lagi gatel kayak gitu, langsung minum 2 sendok kayak gitu. Kambuh lagi batuknya, minum lagi 2 sendok kayak gitu. Nah, ini kalau kulitnya semua udah kita parut, ini langsung kita remas-remas aja isinya seperti ini. Apalagi sekarang lagi marak-maraknya nggak boleh lagi konsumsi obat apapun, obat obat sirup ya teman-teman, obat batuk sirup, obat demam sirup. Nah, cobain deh resep ini teman-teman. Nah, ini aku buat video ini juga lagi dalam keadaan batuk. Nah, jadi aku langsung buat lagi. Nah, ini batuk berdahak, oke teman-teman, karena pakai jahe ya. Jadi tenggorokan kita itu lega, mengencerkan dahak. Jadi sangat ampuh sih teman-teman menurut aku. Kemudian kita konsumsi yang dalam jumlah, maksudnya bukan banyak, sering, juga enggak ada efek atau macam-macam ya teman-teman, karena bahan alam. Nah, ini tinggal kita kasih, aku lupa kasih tahu, ini airnya tadi aku tuangkan air hangat, bukan air dingin ya teman-teman, air hangat, supaya pati-pati kunyitnya itu pecah. Jadi nggak ada yang lengket, dia itu kan bergetah kayak gitu, jadi nggak lengket, tidak di piring kayak gitu. Nah, untuk jumlahnya disesuaikan aja, jangan banyak-banyak, karena ini nanti terlalu encer juga nggak, kurang terasa aja itu bahan-bahannya seperti jahe kayak gitu, kurang terasa, jadi airnya jangan banyak-banyak. Nah, karena ini nggak langsung kita teguk
habis kayak gitu loh teman-teman. Jadi pas gatal tenggorokan aja kita minum 2 sendok kayak gitu. Nah, jadi kalau misalnya batuknya nggak yang parah nggak usah gitu. Jadi pas lagi gatal-gatalnya itu mengganggu sekali ya teman-teman, apalagi lagi tidur kayak gitu. Jadi aku langsung 2 sendok kayak itu, langsung itu teman-teman, langsung reda kayak gitu. Nah, ini aku kasih gula sedikit. Gula ini bisa diganti dengan gula merah, dengan madu ya teman-teman. Nah, sedikit aja untuk supaya rasanya itu nggak terlalu pahit. Ini anak aku teman-teman umur 4 tahun, jadi ini dia lagi batuk juga, jadi aku paksain sedikit walaupun dia kurang suka. Nah, ini teman-teman diaduk-aduk dulu sebentar, kita minum, jangan lupa baca doa. Nah, ini seperti ini. Nah, semoga teman-teman semua selamat mencoba, semoga juga ampuh di teman-teman, dan semoga sehat selalu. Terima kasih buat teman-teman yang udah menonton. Sampai ketemu lagi di video aku selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.